Entertainment, Paolo Avellino, luyag makakuha sang role nga transgender. Samtang sa balita espesyal, aton sa gyapon istoryahan ang mga body language na isa ka persona kag ilabot siningon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 21, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang sentro sang bagyo nga isang ang ulihi nga nakitaan sa kalayon nga 735 kilometros na sidlangan sang Northern Luzon. Kang may dalang kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 65 kilometros per ora malapit sa sentro. Kag pagmadlos nga nagalambot sa 80 kilometros per ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies. Mahuyang tutup kasarangan nga huyop sang hangin na mapatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutlak las 5:35 kay na sang aga, magatunod naman las 5:59 karon sa hapon. Ang temperatura mapatyagan sa 26 degrees Celsius tutup sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, and welcome. There is Aksyon Balita Morning Edition. Okay. Kiss! Good morning, Danay. Kay nag-aaga pa siya nag-chato. Si Maninoy ko. Ano naman po sabi? Wait ka lang da. Si kalma. Major Wilfredo Benaman. Good morning, Maninoy. Ihada ko na good morning. Yes. And of course, kagapon pa sa nagapag-greet, magkakalipat lang ko. Sino? Chief Inspector Publio Buboy Plutenia, dara sa Iloilo City. Ay, kumusta na si Buboy to? Police station. Aran siya gapon eh. Si fire station. Pero di siya nagapamate. Sa Iloilo, sa kung city, kung sa province? City. Yes. Okay. Kami na-miss niya na ako ang aton grupo. As if yun doon mga kaedad nyo ko ba rin. Kami na-miss niya na ako ng aton grupo. Timaninoy, may mailan Tilaw ko na sa una, galakat-lakat, kusdalan, nagulpi lang, pinaingawan niya ko sa likod sa fire truck. Tapos? Gatumbo mo na. Tutut. Tapos siya gali. Oh. Perfect. Musta na siya? Okay lang siya. Nagapamati. Tsaka na siya nagapamati sa atin. Very good. Yes. Good morning sa imo dra. Sa kay Boboy Plutenia. Sige. Anthony Hugos watching sa California. California, no? Yeah. Cal. Sa Dingane. Sumag. California sumag. Ay, tanungan na ang imo nga mask. Dito kakiwi. Kakiwi? Hindi na sa base sa guya ko na. Sa piya kayo mo na. Kasi sa guya ko na kakiwi. Hindi. Wala na to. Natapos na to. Move on ka na to. Wala perfect. Sige. Al Calixtro. Oy, good morning. Sa Bago City. Kilala ko niya si Alia. Joy Mahilom. Good morning. Yeah. Ana Sinoro, may agaman. Sakay Ida Hefes. Kay Ma'am Van Mayo, good morning. And Mary Joy Camero. Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Raul Zulueta Gavile, kay Edwin Pantaras, Tito mo Edwin. Yes, Tito. Social. Happy Family Day kuno sa Habitat Tangub. Family Ayaw mo Day na, sila. may family day. Sana all may family yes, day. okay daw ko community man siya ang ang Habitat, no? Habitat. Athia Kim Riman. Ala. Botsi mo. Charot lang. Kay Connie Laparan, happy 21st birthday kuno kay Toto Paul ang ano man Toto Paul ang katamyaw bibing sang pandanon Amo ni sagin grita kaina. Okay. Basi si Toto Paul ang apelyido bla? Oo, ano siya ni Ma'am M ang. Oo, kag sila guro mga pakaisa na sila ni Caitlyn nang. Kasi si David lapit mo lang eh. Mga kulang-kulang lang sa letra. Ako ndo limagi diha. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man.
Kag kay Bia Jonathan. Kag sa kumarin niya kuno EA, Executive Assistant. Ida na buzzer. Rufino Era Very short, Gabino, monitoring from Barangay Handumanan. Sige, go. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kay si Connie Laparan. Hambalit tamin. Ano? Ano to? Nakibot mo sa manok. Saan ba na kami? Nakibot mo sa manok. Ate, sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita lokal, na record sa Department of Health Region 6 nga ang Negros Occidental ang may pinakanubo nga COVID-19 average daily attack rate sa bugos nga Western Visayas. Sunod kay Governor Eugenio C. Lacson, wala sang pagbago sa matikang nga ilang ginapatuman kag ginasiguro nga istrikto nga ginabantayan ang mga nagasulod sa probinsya gikan sa iban nga rehiyon. Dugang pa, luyag sang gobernador nga hindi magkalipay kag hindi magsalig ang pumuluyo nga manubo ang adar sa probinsya bagod hindi nila kontrolado ang sitwasyon kay may panahon nga posible ni magsaka bangod nga parang sa gyapon ang COVID-19 pandemic. Palayag pa sang gobernador mahimo mapabilin nga manubo ang ma-record nga kaso sa COVID-19 kung makahibalo ang tanan magkooperar kay hindi magkalipat sa pagpatuman sang minimum health protocol kag kung may tsansa nga magpabakuna hindi na magduduha para madugangan ang proteksyon sa lawas. Ginalauman naman ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC, nga madugangan pa ang unit nga ginagamit sa syudad para sa mobile vaccination. Sunod kay Sorongon, magluwas sa Balcar Transit Incorporated. May harap pa sang isa ka pribado nga kompanya sa Bacolod nga nagpalayag sang interes nga ini sila ang handa man magpahulam sang ilabas para sa among nga programa. Dugang pa ni Sorongon, kung kaluyan nga matigayan ang among nga plano, mas madamo pa nga mga sektor sa Bacolod ang mahimo nga mabenepisyuhan sa among nga programa. Sa naibalaan nga base sa plano sang EOC, ang mobile vaccination activity ang ginadedikar sa syudad para sa tanang sektor nga nagapadala sa ila sa nagakaigo man nga request. Target naman sang Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod nga makabakuna sang 900 ka mga empleyado sang call center nga Ubiquity. Umpisa alas 5 kahapon sang hapon, Biyernes tubto alas 5 ka ina sang aga. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC. Ining ang inisyatibo ang pamahagi sang siyudad para mapadasig ang nagapadayon nga vaccination program base man sa mando ni Mayor Bing Leonardia. Doon pa ni Sorongon sa ilagin patigayon nga vaccination activity sa concentric sa Tinagdan nga gabi. Yara sa 400 tanan ka mga empleyado ang ilang nabakunahan. Ginpasiguro man sininga natingwaan sang karon nga administrasyon nga mas mapadasig pa ang pag-roll out sa mga bakuna nga nagaabot diri sa siyudad sang Bacolod. Pareha man nga nagpa-blatter sa kapulisan sa Attorney Joe Max Ortiz kag DSBSB member Rogelio Asin angod sa isyu sang pagpalupok sa armas kag harassment. Sa interview sa confining line ni pahayag ni Ortiz nga nakibot na lamang siya sang makabati sang lupok samtang nagalakat halin sa balay ni Asin. Antes pang ginaligar pagpalupok may gamay nga paglalisay ang duha angod sa isyu sang duta tubtob nga nakasugtan nga ipaagi sa legal ang tanan. Apang sa separadong interview kay Asin naging pahayag nga ginkantuan siya ni Ortiz kag ginaligar gusto kuhaon ang ginbakal nga duta sa iya amaya. Sunod kay Asin gin video pa ni Ortiz ang istoryahanay kag may mga kaupdanan ini nga nagtuga naman sa kabalaka sa iya kag sa iya pamilya. Angod sa rinug panaging klaro ni Asin nga wala siya kag iya tinawo makapalupok bangod wala man sila sang armas. Amo ni siya nga tabo. Tapos niya to kuan sa amo na nagdalisay kami to sa kubo, nagpuli ko sa balay. Tapos ang iya nga mga tao ara man sa tuuto. Ti adason ang akon nga mga tao nag-abot man, naginabot man bala Tuway na ko kabalo kay doon ang mga tao bala doon na ginuad ang kadamo na. Sa ngaran na kami, mana na kami magkuan, magsaka sa lakyan ko, duha ka lupok. Sa tubang gid, dragid sa mismo sa ilang, hindi mo lang maano, ang iyang direksyon, but it's almost sa ilan na nga balay. Ang pareho nga pahayag ni Attorney Joe Max Ortiz kag SB member Rogelio Asin.
Sa duga pa natin nga balita lokal, ginapatuman na sa Provincial Veterinarian ang executive order nga gin-issue ni Governor Eugenio Jose Lacson angot ni sa fly infestation. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renanti Desera, duyo sa sining executive order, amo ang maproteksyonan ay kayang lawas sa mga pumuluyo sa palibot sa mga poultry farms, kayang mapabilin nga matinlo ang ecotourism sa probinsya, bagod madamo sang turista nga nagabisita. Ginpahayag man ni Desena nga nagpain sang 1.5 milyones pesos ang probinsya para ibakal sang pesticides. Sa katapusan nga balita lokal, ginlutang naman sa riding in tandem ay isa ka barbero sa kilid sa Our Lady of the Miraculous Medal Parish and Shrines, Felisa Road, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod kagabi. Ang biktima ginkilala kay Tenot Bantige, legal ang edad kag residente sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Sunod sa 41 anyos nga babae nga ang amo sang biktima, nagsira na sila sa ilang balaligaan kag ginsugo si Bantige nga magkuha sa motorsiklo ang ilang sakyan agud magkadto sa Puro Kabugwason. Nakibot na lamang ang amo nga nalutangan na si Bantige. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Police Station 7, gin-aligar nga riding in tandem ang nalutang kay Bantige kag may igo ini sa agtang tugas ng paglutang kag hiningagaw dala sa hospital. Sa pagpangusisa sa kapulisan, binulan pagid lamang nga nakagwa sa prisuhan si Bantige matapos mapriso bangon sa kaso nga pagbarigya man sang iligal nga droga. Mga manunudlo nga fully vaccinated, mas paboran ini sang COMELEC na magaserbe sa eleksyon. Samtang Robredo nagapilar sa mga ahensya sa gobyerno nga hindi pagpakamalauton ang COA. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Okay, good morning dira sa kay Christine Menyes Villalobos sa DSB, sa Pandanon DSB. Good morning kuno sa tanan nga members sa Energy Fans Club. Good morning man dira kay pare ko. Wow. Jody Alagdon. Kag kay si Mama wala ni kuan ni Miss Jinky, si Lolita Di Alagdon. Lolita Di Alagdon. Yes, good morning and thank you kids sa inyong warm welcome. Yes, sa empanada. Sa empanada, salamat. Ato pa to ako Tani sa may iban pa. Charot. Tani daso na aton nga dalo na gid ang magluto na gid sa empanada. Alam, grabe ba? Parang unay na lang. Parang unay luto sa Wala na, empanada. Pero favorite ko na ba ang empanada? Kaya ka very good sa empanada, no? Yes, ka very yummy. Kuan galito pakaisa ni kuan, pakaisa tong ni Miss Jinky. Jinky, ang naghimo. So, salamat gid no sa pamilya Di Alagdon dira sa DSB. Perfect. Sa Pandanon DSB. Grabe na gini nga pa-birthday lambot sa DSB na. Happy birthday anay sa akon ngayon na blues bala kay Eliza Faith sa Unoy karo boss pa na law. Advance happy birthday. Kanta mo siya, boss. Ari ka man di, boss. Ari ko di boss Suluhan ko na siya buha bukal solo ko True, yung boss. vocal sa acapella. Acapella, vocal Dapat solo. acapello, kay laki ka. Tos. Tsak naman. Kaya Pangga RR Rehinyo, ara ko na sa Smart TV, sila nagkatanaw subong. Insan galing isa ko ka. ng picture. Ato ka sa TV do, ara ka sa umagang kay ganda. Okay. Ay, na? Kaya nagkatanaw sila sa Hindi TV. pwede nga sa DCRH TV. DZRH TV. Pwede man. Si Ana Sinoro, ginatamyan niya man ang iyang sister sa Pilar Compound dira happy birthday karon nga adlaw. Galing iti daw wala ingay butang ang ngalan, no? Sige lang. Sabay Happy birthday to you. Happy birthday sa sister ni Miss Ana Sinoro sa may barangay La Granja, La Carlota City. Yes. Homa Lumena, may agaman. Sige, go. Kay Ses Zedlove, good Valdez. morning man. Kay Hil Javier, good morning. And of course, Carla Argoncillo, good morning. Heart. Alan Lecciones, good noon na di sa Amon Action Boy. Monitor sila ko no sa Hamilton, New Zealand. Wow, gin-lockdown ba lang New Zealand tungod lang sa isa ka kaso local lang. case. Kami no, mayaman. Gari. Mayaman ang New Zealand. So, kamusta ka mo na, Sir Alan? Kabay pa nga. Actually, ang New Zealand, hindi sa tanto affected. Gid sa ako, hindi tanto ang infections dito sa COVID, eh, no? So, damo pa sila pondo. No, correct. Amo na. Si Kay... Miss Van, si Miss Van, Oo, we're yes. packing, getting for our vacation just around United States area. Oo, kaya pa-cancel niya ang ang mapa New Zealand siya tani mo. Aha. Ang New Zealand ba to, Mamban? Basta may out of the country tani. Kaya may mga, kuwan Ay, ko siya, may mga ipa-cancel pakaisa sa bla, I think, mga dito sa mga unang area. Oo. So just around United States, man lang sa gali. just around lang. The Mga just siguro around mga Bay Bacolod- Area, mga California, mga New York. Do mga just around Bacolod City lang. No? Sa downtown area lang, sa Central Market. Ama na So lang yan, kaya. just around United States, siguro mga California, Yes. New York, Texas, mga lang libot-libot lang, ano? Gani. Basta manantaw sa kay Pacquiao. Good morning, Tiyato ko sa Dra Las Doc Vegas. Mayo. Pwede gito sa Blama ka Las Vegas, kaya to si sis niya Alma Alvarez Alvarez, Gallo, kasi yes. bro niya Roberto Gallo. Very accommodatist. Yes. Accommodatist. Accommodist. Accomodist. Na ano naman. Aha. Kay Cez Valdez Liwat, greet nilang Valdez family from Barangay Napoles, Ciudad San Vago. Ray Baryoga, ara sa Gyapon. Melchorita Ferrer, good morning man. Ay, kay Tito Shelo, hambal ni Teacher Romela, himala, nakapauli siya kuno pero naghihimos naman kayo mapakabangkala naman. Kalagawan. Tito Shelo, Arevalo, good morning and halong dira. Sige. Sa pamilya di Alagdon dira bla, sa Refuela family Toreno, kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon. Good morning Good dira sa inyo. morning, dira Damo sa taga Barangay Pandanon, ka damo ko pa sa Pandanon po, no? Oo. Kita ko to kapon mga Nag-offer bisita. naman scholarship. Ang kilala ko. Kita ko to kapon sa nga kwan, sa nga mga pamilya ni mga kwan ko to nila family kag friends. Damo mga gwapa sa Pandanon na to. Taklad na tato. Oh, actually, taga-Pandanon ko mo. So, amo na nga daw, medyo nagjutay-jutay na lang kay Waikat na to. Nandito. Kay do, hamba ko do ka overcrowded. Do ka kasapawan ako sa iban. Kay do, pioneering. Beth Tumangan, antay na magbato Malabago. Good morning. Standby na sa mga balita national.
Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Pagapaboran sa Commission on Elections sa mga manunudlo nga bakunado o kung fully vaccinated na para magserbe bilang miyembro sa Board of Election Inspectors sa mabot nga 2022 elections. Ginpahayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga nakigsapol na ang COMELEC sa Department of Education angot sa mga manunudlo nga mga serbe bilang BEI sa eleksyon. Nagaprepara naman ang COMELEC ang budget proposal sa Kongreso para sa eleksyon. Kakalakip din ang pondo nga ipain para sa mga BEIs. Una na ang nagdesisyon ng COMELEC Anbang nga hindi na pagpalawigon pang voters registration. Kag sabay login palawig lamang ang registration hours o kung oras ang pagrehistro. Samtang ginakip naman ang adlaw sa Sabado kag holidays para makaparehistro ang publiko sa mga lugar nga napaidalom sa ECQ. Natalana nga magatapos ang voters registration sa September 30 tuig 2021. Ginaabi-abi naman ni Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion ang modified ECQ sa NCR apang nagpaandam nga ang lockdown kung maglapaw na sa bulan sa Agosto mahimo nga may dako na nga epekto para sa tanan. Sunod kay Concepcion, maayo ini nga tikang bangod pa dahil ang pagsaka sa kasos ng COVID-19 apang kinahanglan nga may pagbag-o na nga himuon ang gobyerno. Isa sa ginapakonsidera ni Concepcion ang pagtugot sa mga fully vaccinated nga persona nga makasakay sa pampubliko nga salakyan, makakadto sa ulubrahan, mall kag dine-in sa mga establishmento komersyal. Umpisa sa Setyembre kung 50% sa mga residente sa Metro Manila ang nakakompleto na sa bakuna. Ginpahayag naman sa Commission on Audit nga may 45.85 bilyones pesos nga transaksyon ng Department of Health nga wala masuportahan sa kumpleto nga dokumento kana paslawan nga magasto ang 59.12 bilyones pesos sa 2020 budget. Sunod sa COA, ang kakulang sang dokumento, isa kapaglapas sa lahi, kag regulasyon tungkol nagadulot inis ang pagduda sa validity, regularity, kag propriety sa mga transaksyon. Doon pa may nakita ng COA nga disbursement vouchers, kay iban pa nga mga dokumento nga wala nabutangan stamp nga paid pagkatapos nga magbayad, nga mahimo magresulta sa ikaduha kung makaduha ka beses nga pagbayad. Nag-apelar naman si Vice President Leni Robredo sa mga ahensya ng gobyerno ay hindi pagkamanaot ang mga reports ng Commission on Audit nga nagka-question kung paano gingasto o nagaparteniser nga mga pondo. Sunod sa Vice Presidente, kinahanglan paminsaron sa mga ahensya nga ang proseso kag regulasyon ginahimo agud masiguro nga wala sang korupsyon kag irregularidad sa ginausar nga pondo. Ginpanumdum ni Robredo nga obligasyon sang COA nga ipasiguro nga ginasunod ang mga proseso sa pag-usar sa pondo kag ginpahayag nga may oportunidad man ang mga natungdan nga ahensya sa pagsabat kag pagklaro agud nga mapabilin ang transparency nga ginatawag. Ginklaro naman sa Overseas Workers Welfare Administration o kung OWA nga per pack kag hindi per piece ang ginmakal nga sanitary napkins nga nagabalor sang 35 pesos. Ginhimo ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak ang klarifikasyon marapos ginpagwa sa Commission on Audit. Ang report angot sa tama kamahal nga presyo sang napkins nga napulo tubtob 30 pesos sa kada pad. Sunod kay Kakdak nakahimo sang sala ang staff member sang OWA kag nabutang nga 35 pesos ang kada isa. Palayag pa ni Kakdak nga ginbakal ang sanitary napkins para sa mga babae nga OFW nga nagatiner sa quarantine facilities sang gobyerno. Sa iban pang balita national, masobra sa 5 milyones ka estudyante na sa pungsod na nakapa-enroll para sa school year 2021-2022. Sa enrollment figures sa Department of Education, tubtub las 2 ang kaagahon Agosto 19, yara sa 5,356,643 ka mga estudyante ang nakapa-enroll. Sa nasamit nga kadamuon, 4,557,327 nagpa-early registration o kung tubtub las 7 sang aga Hunyo 2. Yara naman sa 734,000 ka mga estudyante ang nagpa-enroll sa mga pampublikong eskwelahan, samtang sa 600,000 sa private schools. 1,908 naman ang mga estudyante nga nakapa-enroll sa mga state universities kag colleges o kung local universities and colleges. Ang Calabarzon ang may pinakadamong enrollees nga naglambot sa 700,000, sunod ang Central Luzon nga may 450,000, 436,000 sa Western Visayas kag 428,000 sa Metro Manila. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, ginpanugyan ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang kombinasyon sang pre-audit kag post-audit system.
Sa interview sang DZRH, ginaduso ni Congressman Cayetano ang reactivation sang pre-audit system para magamit sang Commission on Audit sa pagbantay sa paggasto sang mga ahensya sang gobyerno sa ilang nga pondo. Sa sininga pamaagi, nagapati si Cayetano nga malikawan ang pag-release sang pondo para sa mga proyekto nga wala naman sang may makabenepisyo. Gihindugan pa sang kongresista nga importante man ang karon nga post-audit sang COA, gani gusto niya ilakip ini sa bagong sistema nga iyas ni ginpalayag. Ang pahayag ni Cayetano ang sa tunga ini sang pag-question sang COA sa paggamit sang pondo sa nagkalain-lain nga ahensya kalakip ng Department of Health nga ginaligar hindi husto ang paggasto sa masobra 67 bilyones pesos nga pondo sang COVID-19 response. Kaya nga ako ever since nung tinanggal nila yung pre-audit, kine-question ko yon. Sabi ko, I know as a good practice, most have to be post-audit. Pero minsan, katulad po nung infinity pool na binabanatan ngayon, hindi ko pa napag-aaralan yan. Pero kung may pre-audit, dun pa lang sana, kung talagang hindi dapat, natanggal. Ngayon, kung may magandang dahilan naman, kung bakit ilalagay yun doon, sana walang question. So I think kailangan natin i-combine. To some areas, kailangan ng pre-audit, yung other areas ay post-audit. Si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Sa katapusan nga balita national, ginaabi-abi sa isa ka grupo sa social media content creators kag influencers ang gin-issue nga memorandum circular sa Bureau of Internal Revenue para ipanumdum ang obligasyon sa pagbayad sang tax. Sa statement sang grupo, ginadayaw sa mga ini ang BIR sa paghatag sang overview sa tanan nga tax rules kag regulations nga applicable sa mga miyembro sang organisasyon. Nasaad sa memorandum sa BIR na petsa Agosto 16 ang panumdum sa mga social media influencers sangot sa ila tax obligations kag posible penalidad nga atubangon kung hindi man sila makabayad. Ang atong mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Sakay Ray Barrioga dira, good morning. Melchorita Ferrer, Pinky Teruel, kag kay Kay ano? Sol Lama Barnatsa, Sawadi ka Bacolod. Sawari ka ba, Colin? Maulanon nga Sabado diri subong sa Amon. Greet ko lang family ko mang aga sa barangay Handumanan. Yes. Jocelyn Andrada Tiangson sa barangay Mansilingan. Sige. Kay Miss Jinky de Lagdon, no? You're Elmer welcome. Clemente. Kag Nahapo siya. Ginahapo ko. Ha? May fire call. May fire call. Sige, go anay. Kada anay kay tanong ko tong fire call. Ay, ikaw lang matanaw. Hill Javier, Bia Jonathan. Ako, okay, balukan nila kinuday subong John, no? Kay naka-yellow na da sila. Das laki na nalabayan ko na da. Sakay, Migo naton Juan Bolgallo, Alan Lecciones. Sige. Say Alan Lecciones, New Zealand, no? New Zealand. Extended ang lockdown until Tuesday next week, no? Teresa Linaha Kayaw, Raymond Magno Alima sa danay ka kay tanaw ko na dispiya ko kay balas sa akon niya kundo kulang-kulang blahaw, no? Sa kay Raymond Magno Alimpuangon, Mayang Aga Pilipinas. Romeo Torquator, good morning man. Remia Garcia, Mayang Aga Liwat. Nya pariyo gid nga matahom sila ni Eden kag Dorel, no? Yes, okay. O pariyo na sila nga matahom. Mga wala na kagi dusmo bla, way kagi kompleto na sa bakuna do. Way kagi dasma. Okay, may hinablos gali nga ba, may hinablos nga lalaki kag babae sa New Zealand si Ma'am Van Mayo. Kag may mga cousins sa Australia. Sakay Slasher Sumugat. Happy birthday kuno siya friend nga si Angeli Lau. Angelo Lau, happy birthday halin kay Slasher Sumugat, no? Nga imo man nga friend, okay? Erwin Dicatoria Gonzalez. Elmer Clemente. Sa akin natural lang ang balita. Lito Dayap. Sa amin din. Si Sir Mutupe ari man, no? Hi, Sir, to Pepperano. Social. Hindi ko no kay Risa, kay Apple, May, John, and Nonoy Andan. Kag Descaliar family. Sagin panaan Moises Padilla. Yes, go. Kay Elmer Clemente. Amo to galigin ano mo, no? Basa mo. Ari na si Hera Calataro Mahandog Juhuen. Good morning, dira sa may. Tungin pa kayo, ato pala pizza. Siya din na? Tungin pa kayo, ato pala pizza, bala, sa Mama and Sons. Okay. Makadto ko no kay mangayo, kay mami. Kay Mama Jo. Oo, kay mami. Jo. Dalaygon mo pa kami ba dyan? Pwede ka na lang da. Charot lang. Kay Maui Akol Kanyada, gapamati komentras nagapanghalay. Sige nga, gaw na rin panghalay. Kaya kasi mag-ula naman liwat ka ron. Ngagaw na yung parikoya, panghalaya. Yes. Ako may nga, tapos na ako yung ngagaw mo gani, mamunlaw Di mo ba ko. ginuluman pa to? Mamunlaw gani. Perfect. Kay Mark Gabriel Salangang, morning man. Good morning, Sir Mark. Ari di sila buwas, no? May programa. Sila buwas meron sa silang programa. Istorya Special, no? Ni Councilor Israel Salanga. Sige, Marka. Mga ganda, ari ka mo di boss kay ang atong natubla, ang senyorita, bla to. Kasi kung makakuha ka da. Oo. Kabal ko na. Namiyan ko to eh. Oo, yes. Baklon ko ya. Baklon, oo. Perfect. Pero kuya, tagbumayo man. Charot lang. Iya, manta. Good morning, nanay sa tanan nga nagapamangkot ang sunog sa Purok Progreso, Barangay Sumag Residential Fire, pero fire out na. Fire out na. Sa Progreso. Oo. So the fire out na? Yes, sambal ni Aksyon Alvin. Very good, very good. Dennis Nuestro ni Mesha Roques from Barangay Tangub. Good morning, man. Miles Martir. Oy, si Donya Elena. Bago ko kita di kayo Donya Elena. Gani, no? Doon ka dugay kay Donya Elena. Ali Nakabate. Garbes. Oo, kag si Don Iko. Good morning, dira, no? Good morning. Frank Delavin. Okay.
Kay, ano to, wala, may nalaktawan to, di na mo. Sino? Ay, wala akong nalaktawan. Si Mamelos lang. Si Rene. I'm back, ano? Ano ko, no? I'm back. Okay. Tapos na sila, Kwan. Church time. Church time nila. Yeah. Si Rene Almais. Si Palay. Sa mga Tagalagad Radio, dira sa isa hinubaan. Good morning dira sa inyo. Oo, good morning. Salamat gid sa pagpamati. Si Migo Taawin Torres dira sa Fukudi Machi. Oo. Fukuda Machi. Ano na ba? Di ka daw para daw mag-rhyme tanim lang. Tanim mo ko pa sa Fukuda Matcha. Oo. Hindi ko sa, na lang ko. Fukudi Machi. O kundi nagsala. Good morning, Maninay, Eleanor, Fukuda, kag kay Sir Philip Alonsagay. Good sa morning. Tokyo, Japan. Perfect. Kay Maninay Juan Bolgalio. Good morning. Yes. Kag kay Maninay Alma, of course. Okay. Kay Maninoy JJ Havelosa. Dira sa Dili ni siya mato siya sa Las Vegas. Hello. Kay Migot Romel Gallo, good morning man. Happy birthday ni Vice Mayor. Sino Happy siya? birthday. Ay, happy birthday, Anay. Happy Vice Mayor birthday. Elcid Familiaran. Yes. Happy birthday to you. On air karon ni Greta na siya, ha? Standby sa mga balita, sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Sa detalye na sa Balita International, gain panugutan sa drug regulator si India ang paggamit sa Zydus Cadila COVID-19 vaccine nga mong pinakauna nga DNA vaccine kontra COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Ang pag-aproba ang para sa pagpasanjig sa vaccination program sang pungsod nga target makapangbakuna sa mga adults antes matapos ang Desyembre kag maghatag sang unang nga dose sa mga 18 anyos panubo. Ang bakuna nga ZyCoV-D ang nagagamit sa genetic material gikan sa virus nga nagahatag sang instructions sa DNA o kun RNA nga maghimo sang protein nga ma-recognize sang immune system. Hindi kaangay sang COVID-19 vaccines nga kinahanglan sang duha ka dose o kun single dose. Ang ZyCoV-D ang ginahatag sang 3 ka beses. Luyag sang generic drug maker nga Cadila Healthcare nga makahimo sang 100 to 120 million doses sang ZyCoV-D. Sa patang sa pangnegosyo, ginpalawig pa sa Bureau of Internal Revenue ang deadline sa pag-file sa tax returns and payments sa mga lugar nga napaidalom sa Enhanced Community Quarantine kag Modified ECQ. Naibaluan ng Manila ang napaidalom sa lockdown noong Agosto 6 to 20 sa mga National Capital Region ang tubtulman sa katapusan nga adlaw sa bulan sa Agosto. Ang deadline sa mag-file nga natuon sa mga petsang palawigon sa 15 dias noong Agosto 20. Palayag sa BIR kung liwat palawigon ang ECQ kag MECQ sa mga lugar, liwat sila maghatag sang dugang nga 15 ka adlaw nga allowance, umpisa sa adlaw nga kakasunang istrikto nga quarantine restrictions. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 34 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 93 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, luyag sang aktor nga si Paolo Avellino nga matistingan ang role nga transgender. Sa isa ka interview, ginpahag sininga na namian siya magbatang sa proyekto nga may challenge ang iya sininga role. Dugang sang aktor, may natala kung tani siya nga movie kundi may LGBTQ plus role ini, apang wala na aprobahan rason nga wala na dayon. Pagpaatag sang aktor, luyag lang sininga mahasang iya acting skills, mamudhanda man siya nga matunan ang kinahanglan matunan. Balita sa sports, ginpangako naman ni Filipino boxing champ Manny Pacquiao ang himuon silang tanan para makuha ang WBA World Welterweight title kay Yordenis Ugas. Sa ilang enkwentro buwas nga adlaw Agosto 22 oras sa Pilipinas, ngahiwato naman sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, USA o kon Las Vegas, Nevada. Suno kay Pacquiao, handa na siya kay Ugas kag tudo na ilang pag-training. Dugang pa ni Pacquiao, posible nga hindi na katapusan niya nga hampang. Rason nga luyag niya hatagan sang great fight ang iya mga fans. Naibaluan, buwas nga adlaw na ang hampang na ni Pacquiao kag Ugas kag may special coverage naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magasulod kita buwas las 9 sang aga. Balita Espesyal! Good morning! Sa atin sinima
Aksyon. Happy weekend. Happy Sabi Saturday, pala. happy weekend. Yes. Mga kasyon. Happy Kag- birthday, Danay. Happy birthday sa kay Vice Mayor El Cid Familyaran. Karon na lang. Dalang dalagid. Timing mo muna kay Vice Mayor ni saya mo. sige. Hindi mo na siya pag alang-alang. Sige. Ready. May isip na. Ready. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Lawig. Vice Mayor mo. lawig. Vice Mayor mo. You. Sige, alam tayo background niya. Inalain mo yaw. Ay, kuha na ya, blending. Wala man itong blend. Pwede ga-blend. Tikay libagon ka kung hindi mag-blend. Wow! Sorry kita. Uy, ginapata. Sige, happy birthday what Vice Mayor El Cid Familyaran, no? Yes. Ginapata mo ni Maninoy mo si si Rudy Distrito. Nga. Good morning, kilala mo si Rudy Distrito? The Destroyer. Anong The Destroyer? Sa siya sa una, siya ang isa sa mga sikat nga player sa una sa Hinebra. Sa PBA. Tiyo ina Chimpo mo to eh. Tiyo ina ni Kapitan Rosini Distrito. Okay. Tito yan na si Rudy Distrito. The Destroyer panawag sila siya. No? Mando siya ni nakabali sa isa kasikat sa... Tiyambal mo pag hindi naman pumunta kay side comment. Karo ako galing maka side comment si mo. Manny Pacquiao kita boss kag Ugas, Yordinis Ugas. Ang prediction ni Maninoy mo 6 rounds. Wow, beto na Maninoy. Tanaw. Maninoy, pusta na ito, diba? Joke! Siya pa yung ginangkat ko na. Basta shin-shin lang. Kaya hindi ko na yung afford sa imo dollars. Correct. Pwede ka tubong sa imo Maninoy. Shin-shin lang po yan. Kanline. Joel Badalogdo, good morning. Perfect ko na. Good morning, Danay, kay Top Slugger. Amo na din nakabuta. Actually, bata ni Ma'am Jinky Dialagdon. Nagpamati siya. Okay. Siya nang sugat gapon sa... Oo, ito sa orange. Balya, kamusta man ang, doon wala ka man nabulayan. Medyo nabulayan ko, kaya doon kabugat sa right side bala. Sa passenger side. Oo, kabugat. Kabugat, Medyo doon na lang alang. Gani man. Bago lang ko ka-driver, ka-sexy pa sa driver. Ay, mo na. Well, small things. Small things. Good morning nila sa pamilya di Alagdon, dira sa may DSB Pandanon, kay Papang Joe, kag nanay Mamang Lulit. Yes. Di Alagdon, good morning. No? Kaya sa tanan dira ka taga DSB, thank you gid sa liwat sa warm welcome sa mga taga-Aksyon Radio Bacolod kahapon dira. Bali Maninoy, 100 daog 30. Ay, amo na ang ads dito? Oo. 100 do. Do ka gamay, no? Kanubo, kagamay. Gamay. Yung may gamay ka dyan. Do ka joke. Amo na. Sa bulang, ganyan, tala na iya sa pilo eh. Oo. Bio. Pilo. Mga mga... Gisite. Hindi, pinakanubo pilo, ya. Ano, pilang pilo? Ang shin mo, madawag lang 50 pilo. Ay, ano naman? Pilo. Okay, Ang gisite ya, ay mga shin, madawag 70. Gisite. Iniya sa pilo, ang shin mo, madawag 50. Iniya sa pagino, ang shin mo, madawag 30. Ay, ano. Ano naman? Wala na lang ka muna. Charot lang. Sige lang. Anyway, sige lang. Good luck, Manny Pacquiao, Good luck pa rin, Manny. Good luck, Tito. Manong, anay. Tito? Itita mo hasta si Jinky. Ang tita mo yan si Aling Junisya. Aling Juni. Grabe ba? So, Si Manny Pacquiao yan, Manong. sige. Kag si Manang mo Jinky. Kuya and ate. Kag si Manang mo Jinky. Oo. Di Alagdon. Di alam. Kaya naman ta sa Jinky. Adira na sa Jinky. Di alam doon. Dire ka Okay? na lang Mas kilala ta pa. Yes, oo. May empanada pa. Sige. Okay, dito Go. na Edition Voice at ang sininga Balita Special. Mga body language bala sa isa ka persona kag ang ila sininga buot silingon. Ano to gani mga ligat? Bala mga bala sa mata-mata. Sa mata gid hindi sa mata-mata. Sa mata-mata Sa sa mata. kanaya sa Mata-mata. pinya na ya. Akalain. Ang next action boy, ang gestures. Gestures. Oo. Mga movements sa imong kamot. Sa sa kamot na ang gamon na action boy, ang clenched, ang fist bala. Kuom. Siyempre, Bagit. Siyempre, akig may nalipay lang. I'm so happy! Sabi ko bagit ang kuom. Hindi mo na. Lain po yung hyperbole ni mo yan. Lain nga, read between the lines na mo yan. Arya, literal nga. Sige, ang nanay mo bala nga, sige, Niko. Ikat yung ulo. Ako na action boy. Right, hook gid ka. May mara na gambal na. Uppercut gid ka. Uppercut gid ka
karon sa akon. Wala yung gano'n na. Mo kay gali si nanay mo gali. Buksidor. Parinte gali ni Pacquiao. ni Steve Petisyo. Oo, Nisto lang. Pacquiao, kay buwas si Pacquiao mo. Tapos na to si Petisyo lang Nisto. para bayi. Ate, sige. Si Nisto eh. Di mo na action boy, gina-kuom-kuom, gina. Ang next action boy, ang ano naman bala, ang pagkamo na bala, cross bala. Cross, close. Oo, sang point finger, kag sang index finger ni, di ba? Meaning close. Oo, gamo na bala? Oo. Hindi may gina-hope. Gatandayan, ay ka mo. May gina-hope ganun. ka, may gina-ano ka. Hindi ka bay pa. Kabay pa. Di niya, sino nang sugod-sugod ni mo? Ikaw yung nagkamakita mo. Hindi na mo mag-action boy ka mo na, di ba? Di ba? Hindi yung hope. Please, oo. Hope ka nga madayo, mga himo. Oo, yes. Ang opposite niya sinang nakulod. Simbako. Knock on the wood. Yes, perfect na action boy. Ang next pag action boy, uso na sumangga mo na bala. Idugang na. Kundo Koreano mo na. Uso gani. Subong, wala pa rin sa chimpon, idugang Kundo wala gid ko yung mo na. Oo. May Sige, kuna. siyempre mag-amo ka na, hindi man balano nung amo ka na. Okay. Wati bala na, Hindi hindi ba, sige, na pakita mo pa na. drive lang kay karon ako balusan nagkakaroon bibig. Sige, balusan. Gestorya pa ko wala. Balusan ang istorya ko ni karon ang taga North Korea mo. Dali Ano, may bisita kami sa nagligad nga ano ganina nga ambassador bala sang kuan sa South Korea. Naka-lunch kami. Ay, nagpa-picture kami, nag-amo-amo kami. Yung mga mo na. Tingin nag-amo na siya mo. Kaya ila nagaling nga mo na. Anong mo silingon sinaw? Heart. Heart mo? Heart or Ano pag heart? heart? Oh, obvious na sa ako niya nga heart. Kaya kailangan akong tudlo ka, Betsy. Ay, tudlo nga bala. Anong yung akuong man? Tudlo nga bala. Baka ka muna. Dali, bala. Aram lang ang heart mo. Sige. Atam lang ang heart, oh. Ako na. Heart. Ako na, action boy. Sa mga millennials. So, yung dugang ta na. At tubang anay para makita ang heart mo, ah. Gatubang ako. Sige, ako. Si Christine nga, karon makadugaw sa imo. May na-notice siya pala sa imo kagabal. Sabi, Christine, i-comment. Ay, ko gusto ko sa ako mali. I-comment! Christine! Ang next action boy, ang V-sign. May uso pa ng gamawa mo sa una, ha? Peace? Wala labot sang peace action boy. Victory? Means victory. Sa some countries. Yes, daugta. Mana. Yes. Usually, action boy, gina sa United Kingdom kag sa Australia, gali. Ay, sa ibang nga countries, pero sa United Kingdom kag Australia, mag-amo ka na, offensive na kunong meaning, kung ang back of the hand is facing forward. Do kasuya ko, no? Ay, Nagamo ka na kay peace. Ano na. Sila, yung mo na, do ka. Nugay na. Pwede. Sa Pinoy, isa, sila yung tuwagin. Sa kano, may kano na yan. Nugaya ko yung ikaw, ito yung nakita ko. Ang kano yung middle finger na yan. Yes, lain naman na ilaya. Lain na yan. So, amo na ilaya, bahay nga na doon. Ang Australia, liduwaya mo na. Dubo sila yun. Ikaw, ito yung wala, uya ka. Nganugay na. Ikaw, Gambal pa ng Australia. Nakakapoy ba? Gambal pa ng Australiano, yan mo na. Oo, Ilonggo. Believe kay. Bili ko sa Australiano. Ilonggo na sila daya. May parts sa nga Ilonggo. Wala ka talaga to, ah. Sa mo na nga part. Sa Australia, to yung sa panukoy na ano. Nagamba ko yung sa Australia, sa ano yan, lain yung country. Si Aksyon Dorel, baga po na. Ay, si Kong sa California, ano niya sa USA, hindi sa Maaw. Gali sa Sumag. California Sumag. Kani kaya mo tabla istorya kapon sa imo, dira sa Maaw. May mga lugar na nga ngalan niya daw sa mga outside, mga pare Louisiana, di ba? Buenos Aires. Kaya meron ka muna yung mga lugar na napagkantuan sa unang ni General Juan Araneta. Correct. Hindi makanto sa Libutada, makanto sa Argentina, kanto sa Buenos Aires, yan kanami sa Buenos Aires. Pagpuli din yan ni lugar, ngalanan ni Buenos Aires. Nami, no? Sa una mo na, Kanto sa Louisiana, USA, pagpuli din niya, ini nga lugar, himunta ni Louisiana. Muna sa General Juan. Kaya gusto lang sa'yo, no? Okay, iyaman mo. Iyaman pa duta mo. Perfect. Ako, pangalanan ko man duta ko, ah. Ano, isa di ka duta, oh. May istorya na sa una mo Mga duta nga. ko, di mo. Sa kuko. May istorya na sa una mo nga Hindi kung paano ang ang ownership lang ng duta. May baston ako no siya mo. Istorya mo lang ni I don't know if it's true. Istorya mo ang baston niya. Tapos, nya din ang duta mo niya, ining itudlo ko tanan sa baston mo. Tanan niya makita nyo. Ako maging ako ng action boy din sa una. Kung ito nga makita sa imo mata, kung di ka nagatindog, imo ina. Imo ina. Ang damo na sa una, no?
Kasi, Subo nga, minano, tanga mudlat sang mata. Ito doon, di taga pero duta. di ramang gid Aksyon Boy, di ba nag-start gid ya bala. Sa una amo na kuno mo hasta nga napasa na maintain bala nila amo nga lugar hasta nga nakuhaan nila sang title. Amo na that's why. Sang una, ang mga lulo ko sa una nag-inano niya man sa chimpon. Oo, so nasa kinuha na isang duta. Di sila yaman. Gaano sila yaman? Yan wala isang kahawid. Nga mo lang sa una, magkakaroon sa duta, ang imo, yung mapalpalan mo lang sa una, imo na yung duta Oo, mo. imo na yung Aksyon Boy mo. Tapos nagamat-amat nga, silula, nag-stress ako ng 25 centavos per square meter, tapos na-maintain naman, hasta nga nagpiso, nga nagmahal, wala gin na-maintain. Tingnan mo magkasilula mo, magkasilula mo, natidin ka mo sinaela. Wala ko sa napumangkot, ulihin na kami na sa tamang isip wala. Uli ko na na-realize. Nga, isang kinuha, isa na Nga duta. daw pila, first day sa Negros, daw pila laman ka mga taong ka pa nag-iya sa mga Isang Aksyon Boy, duta, no? oo. Ano man, di sila yan si Lula. Ilalagal, mapalpalan na nga ilan na dayon, noon na bla. Kapisang yung siguro sa una, sa ila. Bilang si Pisa, siguro mang palpal. Oo. Yung mga lulot, yan, ito yung nagpangpalpal nga daw, ito yung duta. Pag Gani man. Sige na, pabayad na sila. kukulang yung duta sa kukulang yung nabilin. Oo, gani. Hasta subukan na ma-maintain. Tapos, Kaya ko na kasi mo, yung duta mo sa kuko, pati tuluhan mo na. hindi naman, ginatipon ko pa. Siyempre, kalaway mo pati tulo ka. Gamay-gamay pa lang. Ginatipon ko pa. Ah, okay. That's why, kisa gani nga, hindi mo ko makita. Wala, galagaw ko. Kaya kakolekta ko duta mo. Sa kuko. Hindi, di ba maglakat? Siyempre, galot ka muna. Tigisulod sa kuko. O, collect! Tigas tumamutan ka da? Ay, hindi na. Kaya doon kagid. Doon, ano na imo? Ano na gani? Damol. Wala sa bukid. Dagga na imo. Kaya kasi yung kulong. Ako niya duduta lang. Imo dagga na imo. Hindi, gusto mo ako niya mutan. Daka may dala bato ya. Ha? May dala bato. Grabe ba? Ba't ito pag-iba? Ay, gusi mo daw. Ay, kalain. Okay. Ang next Aksyon Boy, atong arms Aksyon Boy. Ah? Muna cross arms. Means indicate that a person feels defensive. Hindi ka open. Oo, kag self-protective Aksyon Boy. Kag ang naman niya, standing with hands placed on the hips. Mga iloy ba nan? Kung akig Aksyon Boy. Kung akig ang iloy. Abot naman. Kung akig ang iloy sa hawak. Sa hawak. Kung akig ang iloy diri. Kung akig ni sa bata, yung ginakuga. Ginakuga na Aksyon Boy. Nan, sige pasaway. Kasi lang pangingawak la sa una, daw ginagawa na sa nga doon mo kwarta. Okay. Ang tananda nga makita niya. Ay, Eden, ang kwanta. Doon ka. Doon ka na, pangingawak. Yes. So, una mo na siya Aksyon Boy. Pero kung mga lalaki na iya. Kung Kung mga lalaki mo na mapangingawak. mga babae na, nangigugtas. Hindi kung mga LGBT be. LGBT. Pwede. LGBT. Ako na ilaya. Garampa. Na. Ano? Hindi, wala mo na siya. Yes. Pangingawak siya. Oo. Tapos may mga indication ako ng Aksyon Boy para ma-identify mo kung LGBT ang lucky or ano. Kasi Yes. tanaw ko. Paano ko magtanaw ko? Amo na yun. Amo na? Oo. Dusuli ako, dapat ka nung lalaki, kung gano'n mo nang LGBT. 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 Magtanaw siko, ang lalaki. Ang lalaki ha, magtanaw siko. Ang LGBT. Perfect! Kala, mo na ka nag-action ba? Abi mo mangkot ha. Mangkot sa iba na? Perfect. Sir El Rey be. Mangkot tanda. Sir El Rey, paano ko magtanaw sa koko mo? Pakita ako. Ay, ako na sa Hindi lalaki, amo na yan magtanaw. Ay, amo na gali. LGBT, amo na yan. Amo na gali. Sige. Okay sige amo na eh. Kaga may ay, nakatapak ka shui. Paano magtanaw laki? Kaya mo na yan. Perfect! Mga gestures, mga simple signs of gestures nga mabalaan na Aksyon Boy. Okay? At sino ni? Ay, si Pangga, ginapag-rate niya si Domingo Espigol. Pangga-ararihin yun. Oo, si Domingo Espigol, dalunggan niya gataya sa radyo. Gataya, gidya. Pag-rate nanay, si Arcelita Felicissimo, kag Opong, kag Monico Mercy Lizel, Michael Nomer, Insect, and Rock. Thank you. Kay Ronar Hidat Rava, good morning Mandira. Kay Tatay Teddy, good morning. Kay Sir Sam Milbe, dira sa may Police Station 3. Of course, Major Publio Plutenia, Chief Inspector Publio Plutenia sa Iloilo City Fire Station. Ang taga Police Station 6, ha? Nagapamati man sila always. And Police Station 7,
Kag ang mga guards dira sa sa Nokpo. Nagapamati kami arada sila sang radyo. Jocelyn Song Comedian, hingagaw sa kunang itamyaw kay Vice Mayor El Cid Familiar. Happy birthday. Happy birthday. Engineer Ray Ruiz sa Candoni. Good morning, man. Yes, salamat. Kay Donna Robles Prodigalidad, kumusta ka muna sa San Diego, California? Happy 50s. Sige, salamat. Okay? Ay, karon gano'n Ay, may ara kita karon nga online games. Yes, 10 a.m. Bantayan niyo po si Aksyon Marnie Kirao kag si Aksyon John Diaz. Sige. Anong nakadlaw mo da? Si Christina. Sino na nag-comment? Very good, Christine. At dahil dyan, may paabuton ka sa ako. Dahil dyan, may load ka mamaya from Action Eden. Perfect! Amo na. Perfect! Sige. Standby alas 10 karon with Action Yes. John Diaz kag Action Marnie Kirao. Makita niyo si Action Marnie. Very beautiful. Yeah, very beautiful and very tall. Very tall. Very white and very tall. And very rich. Very rich. Yes! Manghatag na sila karon. Very approachable. Very, Tibesh wala pa tadaan. Very loanable. Very low. Nila? Yes. Hindi kita kaulam-ulam yung... Without Marnie, we are nothing. We have nothing. We gali. have nothing. Without Marnie, we have nothing. With Narni, we have something. Yes, so besh halong kagit sa tanan nga oras. Hindi gid dapat madasma. Dapat makaabot kagit sa station. Okay lang kung papuli mo dasma ka. Joke. Happy weekend everyone. Sa karon nga adlaw Agosto 21 sa nagasaulog dira mga nagasaulog bala sa Ginakino Day. Sino to galing next may birthday? Sa kahapon may birthday Nalipati sino? Sang 20 si Ang drama. si Bernard. Oo. Bernard Cruz. Yes. Belated happy birthday. Kang liwata advance happy birthday sa ako ni Nablos kay Eliza Faith sa Onoy. Standby na sa Action Hotline, Direksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Eden Aboso. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.